Nawr te, David Oliver, ti'n barod am fwy? Ynddo? Wy'n falch, achos i ni'n mynd i gario ymlaen. Reit. A wedyn mae'r cobiau yn parhau yr adran de. Yw yr adran i ni'n edrych arno fe ar dosbarth nesa, yr Ebolesi neu'r Adfeirch Blwydd. Fi'n gweud wrtho ti fe, se ti ddim yn gwybod. Ond mae'n rhaid ddeud, mae'r dosbarth fwyaf o Ebolesi neu Adfeirch Blwydd yn y cobiau, dwi wedi gweld yma'r dipyn. Wir? Mae yna dipyn yma yn cystadlu sydd yn braf cael gweld. Mae'n anodd paratoi Ebolesi ac ebolion adeg yma'r flwyddyn. Yn wedi rhoi blwyddi, os ydyn nhw wedi cael ei ddangos trwy'r ha hefyd. So braf cael gweld bod ymdrech wedi cael ei wneud gan yr arddangoswyr i ddod yma. Pam bod ambell i flwyddyn yn well neu gilydd, ti'n credu? Dwi jyst yn dibynnu ar beth pa stocs gen bobl, ydy'r beirniad yn siwtio. A jyst, a beth sydd gen bobl. Dwi'n meddwl bod yna unrhyw patrwm yn benodol. Jyst y teimlad sydd gen bobl, dwi'n meddwl. Mae'n amlwg yn flwyddyn dda. A pawb di meddwl yr un ffordd. Wedi cael ei tynnu fewn yn gyntaf, mae 2-5-2-3. Ac coed wigddi Princess Rosia yn cael ei arddangos gen Gareth Lapping. Ac wrth y march gael y Spartacus ac allan ar y caseg mae Sefelin y Rosie. Felly dyma ni yn yr ail safle ar hyn o bryd. Ni'n gweld mae Medarth Vesuvius o'r march Danowy Noodles a'r gaseg Pen Stacan Tiger Lily. Mi oedd hon yn Ebolesi enillodd yn y sioe frenhinol yn ôl yn y haf. A Freddie Deacon sydd yn arwen fe ddath e'n dipyn o seren yn dod. Yn driniwr ifanc. Sioe arbennig. Ac just 2-5-2-5, Gethin Turner yn arddangos ar rang Helen Lee, Windsor Lee y Victoria wrth y march Windsor Lee St Moritz ac allan o Star Gwyn Welsh Diva. A pan wyt ti'n gweld yr arweinyddion ifanc, mae hwnna'n codi calon. Wyt ti'n gwybod bod yna ysfa yn y genedlaeth nesaf? A mae'n rhai bod am bod cenhedlaeth y nesaf yn dod trwad mwyn sicrhau dyfodol i'r bryd. A dyma fe, Freddie Deacon. Berthynas arbennig gyda'r ceffyl. Ydy. Felly dyna fel maen nhw ar hyn o bryd, cyn bod nhw'n cael eu beirniadu yn unigol. Wel, mae dipyn o res yn fan hyn o Ebolesi. Ac mae yna dasg o flaen y beirniad Daniel Morgan sydd yn camu'r llinell. Mae sain yn y cylch yma wedi cynyddu. O, yndi. Mae yna dipyn o bwrlwm yma erbyn hyn. Ac wrth gwrs, da ni yn arwen at y prif bencampwriaethau dydd ac mi sawl un yma'n aros i weld pwy fydd yn mynd ar cwpanau adre. A chyfle eto i bobl i gael gweld a gwerthfawrogi a gwerthuso beth sydd wedi cael dod yn fuddigol yn y pencampwriaethau. Mae wedi bod yn ddau ddornod llewyrchus iawn yn dwi? Yndi, mae wedi bod ac yn braf cael gweld, dyn ni wedi sôn, mae niferoedd sydd wedi dod yn ei blaen fan hyn wedi bod yn arbennig o ddas. Mae'n falch cael gweld cystadleuaeth iach yma hefyd. Ti'n cofio'r tro cyntaf ti eriod i fod â gefen ceffyl? Fel bachgen ifanc. O'n i ddim yn un oedd yn edrych yn briliant ar gefn ceffyl, mae'n rhaid ddeud. Oedden ni'n neud chydig bach pan oedd yn ifanc adre, ond do'n i ddim yn un, mae'n rhaid ddeud, oedd yn mynd i cael unrhyw dyfodol yn marchogaeth. Oedd ti'n hapusach yn arwen ac yn dangos, ie? Ynddo, lot hapusach. A'r atgofion melys yn dod i'r sioe fan hyn dy hunan hefyd? Oedden ni chawbwynt dod â tai pan o'n i'n bachgen ifanc yn ysgol gynradd, a job i fysa tai'n dod ar pack lunch, ar cinio, mewn cool box a flasg lawr yr eisteddle. Ac job fi oedd, pan oedd y merlod o'r cofio mi fan i'r stands, job fi oedd ffindio rhif yn y catalog a deud fo be oedd yn y ring, be oedd yn y cylch. Ysgifni bach yn y fe. Ie, wrth y modd. A'r berthynas yn amlwg wedi bod yn un llwyddiannus iawn i tithau.
Dim ond yr hanner y llinell mae Daniel wedi gofyn i cerdded allan. Dych chi'n gweld criw bach ohonyn nhw dal i fod yn sefyll. Ac gawn ni weld... Eisiau gwneud yn siŵr Freddie Deacon hwnna. Yr ifanc iawn. A dyfodol disglair fel un sy'n arwen. Lliw i'n credu falle bod nhw wedi gofyn iddyn nhw ddod nôl mewn. Dal gafel. Yep. Gareth Lapin yn arddangos coedwigddi Princess Rosia. Ar ail, yr un fath hefyd gyda Freddie Deacon. Ac yr Ebolis oedd hon yn illodd y sioe brenhinol. Medreth Vesuvius. Ac yn drydydd wedi symud fyny, mae Daniel Copley. Da ni jyst yn gweld 2, 4, 8, 4. Ac ni wedi gweld tipyn o ni dros y ddeifydd. Fei ni yn symud lan. A newidiadau munud ola yna. Dim yn aml yn y safle cynta, ond y trydydd a'r pedwerydd. Wel, mae'r het i ffwrdd. Ac ni'n gwybod bellach beth mae'r arwydd yna yn ei olygu. Mae'n gwbl deilwng o'r wobr gynta. Coedwigddi Princess Rosia. A Gareth Lapping. Ar ben i ddigon yn derbyn y wobr gynta hefyd. A dyna ni, felly gyfeillion. Yn yr ail safle wedyn ni, ni'n gweld Freddie Deacon. A Medarth Vesuvius. Gelding. And is won this afternoon by exhibit number 2523. And that's the property of S. James with Coedwig the Princess Rosia. Second prize going to exhibit 2530. Well, Gareth, it was the biggest class of yearling fillies I've seen you for a long time. Yeah, got to be honest with you, I'm very nervous about bringing her today, but she only had a handful of shows, so we're over the moon, especially for the owners. Second prize it's their first homebred filly. Well, to get a winning at the Winter Fair is a bit special. Yeah. She has done a little bit of winning, though, wasn't she? You had her out at a few shows and been successful. Yeah, she was Supreme Champion in Brecon and Young Stock Champion in Southwestern, and obviously today now she come here. Right. Is it a winter indoors or turned out, or what's going on? Oh no, I think she'll have a couple of weeks in now to get a bit of coat, and then she'll go out for a month or two then, yeah. Oh, well, brilliant. Congratulations, good job. Thank you very much. Helen Lee with Windsor Lee Victoria. Eboles? Fifth prize going to exhibit 2516. Yr hyn i chi weld ar hyn o bryd yw'r eboles yn fuddugol. Yma yn yr adran yr Eboles Blwydd. Coedwigddi Princess Rosia. A Gareth Lapping yn derbyn cymeradwyaeth wresog fan hyn yn y cylch ceffylau yn ffair Eall Llanelwedd 2024. Just to confirm those numbers for you.